Gŵyl Cefni. Wsos o ddathdada gyda nosweithio o odloniant yn arwain at uchafbwynt yr Ŵyl ar y dydd Sadwrn, lle mae canoedd o bobl ledled yr ynys yn ymgynnull i wylio sioe adloniant i'r teulu a cherddoriaeth byw drwy weddill y prynhawn. Croeso i rhifin arbennig o ein hanes ni. Enw fi di Cefni, dwi'n 19 ag o Llangefni. Mae Gŵyl Cefni wedi bod yn rhan masif o bywyd fi ers o'n i ddim o beth. Dwi'n really excited i berfformio flwyddyn yma. Dwi am fynd â chi nôl wan i'r gorffennol. Awe! Lle da i gychwyn ydy neuadd y dref, lle mae staff y Menter Iaith yn barod yn brysur yn paratoi ar gyfer yr Ŵyl. A lle oedd na gyfle i siarad efo Elen Hughes, prif swyddog y Menter. Mae Gŵyl Cefni yn ŵyl gelfyddydol sydd yn cael ei chynnal a'i chreu i'r gymuned yma ar Ynys Môn. Mae hi wedi cael ei chynnal yng Nghalon yr Ynys yn Llangefni ers dros 20 mlynedd bellach. Mae'r Menter Iaith yn rhan o'r pwyllgor gwirfoddol sydd yn trefnu'r ŵyl ac wedi bod ers blynyddoedd. Mae hyn yn gyfle i ni fel Menter Iaith i rannu adnoddau efo'r pwyllgor, i rannu adnoddau efo'r gwirfoddolwyr, ac i hefyd i hannu ar arbenigedd ac i ddenu cyllid ychwanegol hefyd i fewn i'r pwyllgor. Dros y blynyddoedd mae yna wirfoddolwyr wedi bod yn rhoi oriau o'i hamser am ddim i sicrhau bod yr ŵyl yma'n digwydd. Dydw i wir ddim yn meddwl fysa'r ŵyl yn edrych fel mae hi heddiw. Llynedd gafon ni lwyddiant da iawn o dod ar ŵyl yn ôl yn fyw ar ôl cyfnod hir iawn o beidio chynnal i oherwydd y pandemig a lenni felly oherwydd yr llwyddiant yna, da ni wedi penderfynu ehangu ar ein haint i a symud hi yn ôl i'r maes parcio, i maes parcio Neuadd y Dre, lle oedd hi'n wreiddiol yn ôl y lluniau a'r fideos da ni wedi weld. Na i drio anwybyddu'r ffaith na chefais fy ngeni hyd yn oed pan dechreuodd Gŵyl Cefni gyntaf. Felly gadewch i ni ymweld â rhai o'r pobl oedd yna ar y dechrau a'i atgofion nhw. Flwyddyn 2000, dath nifer ohono ni o Llangefni at yn gilydd a dechrau trafod sut i fynd o'i chwmpas i, be hoffen ni'n neud. Ac ar y pryd, mi gawson ni gydweithrediad wrth gwrs o gyfeiriad Menter Môn a'r Menter Iaith. Ac mi ddechreuwyd pwyllgora a dyna ni. Mi ddath pethau i fod. Yr atgof ydy, yn ôl yn 2000, mi sefydlas i cwmni'r enw Cwmni Sain y Gleo Mad yn Amlwch. A fel rhywun ddoth at Menter Môn i gael help i sefydlu'r busnes, mi ath y drafodaeth yn bellach yn y miso wedyn i greu gŵyl yn Llangefni. A o'n i'n ffortunus iawn bod Menter Môn, a dwi'n cofio pwy oedd yn trefnu adeg hynny, di gofyn i Mad i gyflawni y Sain y Gleo. Wedyn, ar ôl hynna, mae wedi cario ymlaen bob Mehefin ers i mi gofio. A mi athon ni fel Menter Môn alw cyfarfod gyhoeddus na dros 80 o bobl o'r gymuned wedi dangos diddordeb mewn sefydlu rhyw fath o ŵyl yn Llangefni ar y pryd. Mi oedd yna dipyn o dwf yn y gwyliau cerddorol yma ar y pryd ac oedd yna gymaint o frwdfrydedd i gael gŵyl deuluol yn yr ardal. Dwi'n meddwl mae'r bwriad oedd i galw hi'n Gŵyl Cefni. Oedd yna lot o gynigion y safbwynt be i'w galw hi, ond am ryw reswm nath Gŵyl Cefni gydio fel enw, a dyna fi hi o'r cyfarfod cyhoeddus cyntaf, lle wedyn sefydlon ni bwyllgor wedyn i fynd ati i drefnu'r ŵyl, a mi fi oedd y pwyllgor wrthi yn ddygyn iawn iawn. Dwi'n meddwl bod fi'n just fatha Jamie, more general input yn efo. Dwi wedi bod yn cadeirydd am rei blynyddoedd, ond di'r patrwm yna dim bob tro'n aros, so dwi'n yn gwybod. Mae'n pwyllgor heb rili fatha... Na, dyn ni just yn... Da ni gyd really close-knit hefyd, a da ni'n grŵp mor fach. Ie, da ni gyd yn gwybod be mae pob ar pa mae llall yn neud, dydan. Penderfyniad wnaethon ni ar y cychwyn, wel, da ni mewn ardal lle mae'r Gymraeg yn dal yn gryf, wedi canol yr ynys, lle mae tre fel Llangefni lle oedd dros 80%.
o siaradwyr Cymraeg a'r teimlad bod ni'n wneud un yn wyl Gymraeg i haith. Da ni'n neud siŵr bod bob dim rili yn Cymraeg. Yndan. O'r bandiau, o'r pobl sy'n yn neud y quiz ar y nos Ferchar, rhywbeth da ni'n neud comedi, a nos Wener. Thema y quiz, diolch yn fatha just pub quiz yn y iaith yma amdan Cymru. Yndi, bob dim, mae bob cwestiwn amdan Cymru. Neu'r ardal. Yndi, i Llangefni hefyd. Debyg mae nid rôl iaith, ond debyg mae beth ydy perthnasedd yr wyl i iaith neu i Llangefni. A mae'r iaith yn greiddiol i hynny, mae'n wyl naturiol Gymraeg. Mae'n dathlu beth sydd gyda ni yma. Mae'n croesawu pobl newydd i ddathlu o. Does da ddim un heb y llall. Gŵyl Gymreig ydy hi, a mae'n falch o hynny, dydy. O trio cynnig rhywbeth i bawb, fel bod pawb yn teimlo bod nhw'n perthyn i'r digwyddiad yma. A jyst digwydd bod yr digwyddiad yn cael ei gynnal trwy gyfrwng y Gymraeg, ti'n So, agor llygad pobl o bosib, i pa gyfleoedd a pa arlwys un o safbwynt gwahanol o weithgaredda ac ati, a jyst neud o'n mewn ffordd gwbl naturiol ynde. Mae llwyfan Gŵyl Cefni yn lwyfan i bandau ifanc dros y blynyddoedd. Da ni wan yn mynd i siarad efo band up and coming newydd sy'n rioed i chwarae ar wyl y blaen, Hanner Call. Dwi yma heddiw yng Ngholeg Menai ym Mangor efo Thomas, Mati ac Alex. A ni ydi Hanner Call. Cwestiwn gyntaf ydi, sut arach chi gychwyn ta band? O ddari ni gyfarfod yma yng Ngholeg Menai, a wedyn yn dod yn fand i gystadlu yng ffeinal sgiliau Cymru ym Mhontio. Chi'n edrych ymlaen at yr wyl? Sut ydych chi'n teimlo? Excited? Nervous? Dwi'n meddwl da ni gyd yn edrych ymlaen i chwarae cerddoriaeth ni o flaen pawb ac cyfarfod y band arall da ni yna efo. Dwi'n meddwl da ni gyd yn edrych ymlaen especially cyfarfod Llyr Deli oherwydd, mae'n band mawr yma a mae pawb yn nabod nhw, so dwi'n meddwl sy'n profiad da i ni ag y holl band. Ydych chi'n teimlo bod rhywbeth fatha Gŵyl Cefni yn mynd i helpu chi a band ifanc i ddatblygu yn y dyfodol felly? Yeah, definitely, cos mae'n profiad bwysig i gallu fatha cael y hyd yna i chwarae o blaen pobl a cyfarfod pobl ti wedi cyfarfod o blaen. So, sut ydych chi'n disgrifio'r wyl? Ydych chi wedi bod o blaen ta? Do, mae o'n boblogaidd iawn ag mae'n hyrwyddo bandiau lleol Cymraeg sydd bob tro'n gret. Cwestiwn ola, lle ydych chi'n gweld eich hunan mewn 5 mlynedd? Dal yn Gŵyl Cefni ta rhywbeth a Glastonbury ta beth? I mean, sa Glastonbury'n gret, ond as mae Gŵyl Cefni yn rhoi y cynnig iddyn ni, then yn sicr, byddwn ni hynna dal i fod. Plan i fi ydi wherever life takes me, really. Ella efo'r band yma, ella ddim. Oh, gret. Wow, love you too. Yep. Yeah, probably fatha uni, but dal yn chwarae, obviously. Wel, na ni, Hanner Call. Un o fandiau cyffroes y dyfodol. Ond tybed beth gan rai o wynebau cyfarwydd yma i ddeud am gerddoriaeth Gŵyl Cefni? Wel, Gŵyl Cefni mae wedi bod yn cael ei gynnal yn maes parcio'n cefn y fan hyn nes rhywbeth o'n 10 i 15 mlynedd ac un hynny oedd o'n cael ei gynnal yn y maes parcio y dre a hefyd dwi'n mynd ama bod wedi bod o 2-2 mlynedd i fynd ni'n cael sioe am gyfnod felly. Da ni'n cael bandiau hen ag newydd sy'n beth da a ni wedi gefn yn oed i felly sy'n hir. Dwi'n meddwl mae gen i berthynas dda iawn efo Gŵyl Cefni achos da ni wedi bod yna yn neud y samba a da ni'n cael lot o gynulleidfa yna a mae lot o bobl yn fwynhau a dwi bob tro'n deud mae'r haul yn twynnu ar y band samba canolfan addysg y bont. A mae bob tro yn, mae yna degau lle dwi wedi bod wrth y cloc na yn gosod drums a mae rhyw law a hyn a llall. A wedyn dros y blynyddoedd, wnaethon ni gychwyn wrth y cloc efo Gŵyl Cefni, dwi'n cofio pryd oedd hi. So sain 2015, 16 mlynyddoedd rwan.
A gafon ni symud wedyn i'r maes parcio, so mae rai bod ni wedi dreid argraff. A wedyn o'n i'n symud wedyn o flaen y llwyfan. Ie. A mi gafon ni un blwyddyn lle oedd yna gymaint o bobl wedi dod i weld band samba. A maen nhw'n rhywbeth eitha agored. Mae yna rieni'n troi fyny fe'i plant yn gofyn gawn y go, mae hynna'n hollol ffain. Da ni ddim yn strict ar pwy sy'n cymryd rhan. Wedyn mae'r rhieni yn mwynhau ac oedd y rhieni mae wedi dod reit o flaen y llwyfan. Ac dwi'n meddwl ni gafodd y gynulleidfa fwyaf ar diwrnod. Ac oedd y plant wrth i bodda fo hynna. Mae Gŵyl Cefni, dwi'n meddwl, bob amser wedi bod efo ryw deimlad cymunedol braf, dydy. Mae hi'n wyl lle mae rhywun yn teimlo bod y dre ei hun yn dod yna ac yn just yn mwynhau. A dwi'n meddwl na dyna un o'r pethau cyntaf dwi yn gofio am dan fod yn chwarae yn yr wyl. Pan eisiau chwarae yna am y tro cyntaf efo band llawn yn 2006, dwi'n meddwl. Oedd o just yn teimlo fatha, ie, fel ato. Bod chdi chwarae adra. A oed, dwi'n meddwl, mae'n wyl special di bod erioed yndi, ond wedyn dros y blynyddoedd dwi wedi chwarae mewn gwahanol nosweithiau yn ymwneud ar wyl. Dwi wedi chwarae yn y bwl ei hun, fwy nag unwaith dwi'n meddwl, dwi wedi chwarae yn relwe hefyd. A wedyn wedi chwarae eto yn yr cefn yn y bwl. A flwyddyn yma, wrth gwrs, mae hi yn mynd i fod yn ôl ar y sgwar. Dwi'n eisiau chwarae tro cyntaf, felly dwi'n edrych ymlaen yn ôl. Dwi'n rhaid i ddweud, dyna di'r peth sy'n gwneud Gŵyl Cefni special i fi. Ydy bod o fatha dod adra i ganu, a bod y teimlad cymunedol yma go iawn yng Gŵyl Cefni. Oedd y cei cyntaf yn 2014, a o'n i'n meddwl nôl lan fatha, mynd trwy rhyw fath o llinell amser yn ein pennad. So, o'r ein profiadau ni'n Gŵyl Cefni gan i fod 2014, gath ni 2015 wedyn, lle nath yr wyl drefnu rhywbeth o gyfres o gigs mewn tyfandau yn Llangefni, a o'n i'n rhan o'r gyfres yna lle pan nath ni'n perfformio yn y market wedyn. Ar ôl hynny, da ni'n trio, da ni'n mynd nôl trwy lunia, mynd nôl trwy post o falle, ond da ni'n bendant dwi'n siŵr ni'n perfformio yn 2017, 2019, y flwyddyn. Fynd rhywun yn gwylio hwn ac yn mynd, na ddarech chi ddim. Na, ddarech chi ddim. Ti'n wrong. Dwi'n hapus i rywun gywiro fi, ond dwi'n siŵr bod ni'n gwneud 2017, 2019. O'n i'n ddiweddar iawn llynad lle gath ni'n cyflog yn tei headlineio. Dwi'n meddwl, yn bersonol, dwi'n meddwl, dyna'n naturiol, dwi'n meddwl, yr uchafbwynt lle, jyst o ran yr ymataf gath ni. Ie, mae Gŵyl Cefni yn, wrth feddwl yma peth, mae'n reit eitha agos at wraidd pam nes i gychwyn potsian mewn ffordd efo gitar a cychwyn band a falle, achos dwi'n cofio yn blentyn cerad lawr i dre a tra oedd yr wyl yn y maes parcio a gweld y bandia yma ymlaen a falle ar cynnwr ma'n dŵad i Llangefni. O ran efo cychwyn yr ha hefyd de. So mae'n ddwrnod braf a mae pob allan a cael sgwrs a gweld pawb a falle, ond mae'n golygu lot i mi, dwi'n meddwl, yn bersonol o ran bod Gŵyl Cefni wedi bod mor gefnogol ar hyd y ffordd i ni. Rhywbeth arall sy'n gwneud Gŵyl Cefni'n special, dwi'n meddwl, ydy yr amrywiaeth o artistiaid sydd yna. Dros y blynyddoedd, maen nhw wedi cael pobl masif, fatha Bryn Fawn a llwyth o'r pobl yma da ni yn mynd i gigs i'w gweld. Ond hefyd wedi bod yn rhoi cyfle i artistiaid newydd, artistiaid lleol, pobl sydd yn cael chwarae o flaen cynulleidfa am y tro cyntaf ella, neu yn cael dod â'i crefft allan yn cael testio be maen nhw'n neud o flaen cynulleidfa. A dwi'n meddwl mae hwnna'n rhan bwysig o be mae'r wyl wedi wneud hefyd, a dwi'n gwerthfawrogi hi am hynny. Mae Gŵyl Cefni'n dal i fod yn fan cychwyn i fandio, gen ti hanner call y cychwyn ŵan a falle. A mae'n braf gweld yr wyl yn cefnogi bandiau ifanc, achos mae'n bwysig heb y man cychwyn yna. Mae'n ddigon anodd fel mai i dorri trwad ar y sîn yma yng Nghymru. Felly, mae'n lwyfan. Mae'n lwyfan ar gyfer artistiaid sy'n cychwyn. Cerddoriaeth Cymraeg yn symud ymlaen, mae yna fandiau ifanc da allan o fanna, dyn nhw'n cael ei gwerthfawrogi de.
Y gwir amdani ydi, so na ddim samba band canol yna ysgol pont heb Gŵyl Cefni. So, hir oes Gŵyl Cefni. Be sy'n gret am Gŵyl Cefni ydy, mae'n ŵyl teuluol iawn a mae'n rhywbeth i bawb. Dros y blynyddoedd, dwi wedi cael y fraint o gwisgo fyny fel sawl cymeriad. Ac bod hi'n ofnadwy o boeth yn y gwisgoedd, mae'n werth o i weld ymateb y plant i weld eu hoff gymeriadau. Felly mae 'na amrywiaeth wedi bod, ac wrth i bethau symud ymlaen wedyn, drwydwch ar ôl 2005, 2006, dethon ni nôl i ganol y dre ac i'r bwl. A wedyn, o'r cyfnod hwnnw ymlaen, nath yr ochr gweithgareddau i blant gryfhau, a bod ni'n cynnal rhywbeth pendant i blant ar y bore dydd Sadwrn fel arfer. So, oedden ni eisiau parhau i fod yn apelio at pob oed fel oedd Gŵyl Cefni wastad wedi bod yn trio wneud. Ac dwi'n cofio fatha newid y strwythyr mewn ffordd. Oedden ni wedi cynnal gig 2009 yn maes parcio neu'r dre, ac do pethau wedi gweithio cystal nag oedd. A wedyn nathon ni ail strwythuron llwyr ac isio cadw fo dal yn ganol y dre a gofyn i'r bwl os oedd posib defnyddio y cefn yn fanno am i fod o yn saff, gan ystyried bod na gwrw a plant yn involved. Meddwl bod na fownsars wrth y giat a bod o'n le eitha addas. Mae yna wahanol safbwyntiau ynglyn â hynny, ond yn sicr mi oedd o yn saff yn hynny o beth, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl hynna'n rhywbeth pwysig, yn enwedig yn y blynyddoedd diweddarach pan wnaethon ni symud ffocws yr ŵyl ar fod yn ŵyl deuluol. Dwi'n cofio oeddwn ni'n awyddus iawn i wneud yn siŵr bod plant a pobl ifanc fengach na 19 yn cael cyfle i fwynhau a gwrando ar y bandiau Cymraeg hefyd, bod o ddim yn rhywbeth oedd just yn cael ei gyfyngu i rhai 19 oed a hynach yn hwyr yn y nos neu yn y tafarndau, bod nhw'n teimlo'n rhan ac yn gwerthfawrogi'r diwylliant cerddoriaeth, yr sîn gerddoriaeth Gymraeg hefyd, felly hwnna'n rhywbeth pwysig iawn o safbwynt yr iaith. Yr adeg honno pan oeddwn ni'n symud yn ôl i, symud i cefn y bwl, bod yr awyrgylch deuluol Gymraeg a Chymreig yna'n digwydd yn fanno, ond yn bendant bod yna groeso i bawb a bod ti yn ŵyl hollol gynhwysol, hwnna'n rhywbeth pwysig iawn. Pobl o sioe cyw, sioe plant a sbyrec yn dod i berfformio a o'n i'n gallu gweld yn y siop. Bydden ni'n gyfrifol am ddosbarthu'r bandiau garddwrn o'r siop ar gyfer y sioe plant. A gyded oedd y peth yn ymddangos ar Facebook oedd y rhieni jyst yn llifo i mewn i nôl i bandiau garddwrn a i sicrhau bod nhw'n cael lle yn y sioe blant. Dwi'n cofio cysylltu hefo criw cyw a finna hefo plentyn bychan oedd o yn siwtio fi ar dim cael cyfarfod yr bobl enwog yma ar S4C a just wrth y modd cael cynnal digwyddiad plant yn y bora ac wedyn plan B mynd i llyfrgell, trio defnyddio'r adnoddau gynno ni'n ganol y dre ac wedyn canolfan y Benesser, y capal, wedyn cael symud ymlaen i'r gig gyda'r nos, oedd o'n un diwrnod llawn Aberlymus. Prif beth bob blwyddyn oedd meddwl be da ni'n mynd i gael ffa arlwy i bawb, fydda'n yn apelio i pawb o'r teulu, o'r ifanc i'r hen hefyd, felly mewn ffordd. Felly ar y pryd yn wahanol i bethau erbyn hyn, bydd hynny grantiau ar gael i allu gwneud pethau'n hollol am ddim, mi o'n na gost ar y pryd i fynychu yr gwyliau enwedig y gig mwyaf ar y nos Sadwrn a falle. Ond o'na lot o'r ethos o ran cael gymaint o bethau o'n i'n gallu yn y stryd ei hun. Ond ar y pryd adeg hynny mi oedd y gwyliau yn digwydd hefyd yng Nghae Sioe Mona. Ond oeddwn ni'n trio gwneud yn siŵr bod ni'n meddwl am y busnesau'n lleol, cael gigiau bach yn digwydd yn y tafarndau lleol. Da ni'n mynd just gig music sy'n digwydd un diwrnod mi. Da ni hefo fatha wsnos cyfa yma, bor iawn, wsnos. Hefo fatha,
o pethau wahanol, mae pawb rili'n gallu. Ie, muno iddo fel. Oedran hefyd. Da ni'n trio dynnu bob oedran, dydan. O plant bach, teenagers a adolion. Y dysadwn na, fyna 2-year-old yn gallu bod o fanna ar wyt yn 80. Sefyll efo'i gilydd am rhywbeth i y ddau nhw gallu enjoyo. Ond sy'n o ran pobl sy'n mynychu hefyd, dwi'n siŵr bod pobl yn mynd ys blynyddoedd a fel ti'n deud, hefo atgofion o dyfu fyny, yn mynd i'r wyl ac yn gweld gwahanol bethau o flwyddyn i flwyddyn. Mae hynny'n dangos llwyddiant o peth, dwi'n meddwl, ac ella ar y pryd, yn y blynyddoedd cynnar yna, bod ni ddim wedi rhagweld y bysa hi'n para mor hir â hyn. Dwi'n meddwl bod o'n testament i'r pwyllgor ac i'r gymuned ac i pawb sy'n rhan o'i threfnu hi, dwi'n meddwl, ydy bod ti wedi parhau i addasu ac yn parhau i ddenu cynulleidfaoedd, dwi'n meddwl bod yn gret. Ond dwi'n meddwl mae'r ffaith bod yr wyl yn dal i fod am ddim hefyd, dwi'n meddwl bod hwnna'n beth pwysig iawn ac yn rhywbeth iawn i fod yn falch iawn ohono fo, achos mae'n galluogi pawb i fwynhau wedyn hefyd, dydy. Dydy o ddim yn rhywbeth sydd yn rhwystro neb rhag dod â, yn enwedig efo'r digwyddiadau plant, pan oedden ni'n cael meddwl o digwyddiadau teuluol. Dwi'n meddwl bod hynna yn arwyddocaol iawn bod ni'n gallu ymestyn gwahoddiad i unrhyw un ddod i gael ei band. Dwi'n cofio oedd gynnon ni drefn 2-2 sioe teulu yn bore, oedd yna gymaint o alw doedd ac oedd cymeriadau cyw ac S4C yn dod i gymryd rhan, ond mi oedd pawb yn gallu dod yma a mwynhau, a dwi'n meddwl bod hwnna'n wedyn yn agor y drws i deuluoedd, felly na doedd dim angen rheidrwydd yn siarad Cymraeg efo'r plant, ond yn gweld y gwerth yn y Gymraeg ac yn gwybod pa mor bwysig ydy y cymeriadau yma i plant nhw ag ati. A dwi'n meddwl, mae hwnna'n newid mawr ag eitha arwyddocaol. Dwi'n meddwl bod y digwyddiadau yna'n digwydd yn y borea ac yn ffordd wedyn ag y bobl i aros trwy dydd hefyd. Wrth i ni nesau at ddiwedd y rhaglen, mae'n amser troi ein golygon rwan at y dyfodol. Dwi'n reid siŵr y bydd Gŵyl Cefni yma i ddathlu phen-blwydd yn 30, 35. Mae gen ti ewyllus yma, mae gen ti bobl sydd yn weithgar, sydd eisiau weld o yma. Gen ti bobl sydd hefyd yn deall beth ydy'r rhwystra. Pobl sydd yn arfer dod dros y rhwystra na. Da ni'n sôn am gyllidebau gwallgo ar y cychwyn i allu chynnal hi ar rhai blynyddoedd, 7-8 mil ambell dro. A da ni wedi dod drwyddi bob blwyddyn heblaw am yr Covid yn amlwg wedyn. Dwi'n siŵr y bydd i yma i ddathlu i sawl pen-blwydd mawr. Swn i'n cymryd bod o wedi tyfu ar ôl bob dim sydd wedi digwydd efo'r miri Covid a bod o wedi cael i wneud yn llai o ran strwythur pres, ond gyda gobaith wan mi wneith o aros yn y carpag yn neuadd y dre. A bod ni yn gallu rhoi y llwyfan i bandiau newydd, bandiau hen, a bod y penwythnos yn cael ei ehangu i nos Wener ac ella i bnawn dy Sul. Dwi'n gwybod mae yna ddigwyddiad plant ar y bore dy Sadwrn, ond i wneud o am bod gymaint o waith dim di fewn i strwythro y maes i wneud digwyddiad. Ella gwthiad ymlaen i chydig fwy o amser a nosweithiau. A gobeithio fydd yna pan fyddai mewn cadarolwyn. Allan gefni reit fawr. Dwi'n meddwl o'r neis gweld Gŵyl Cefni blwyddyn diwethaf yn gyntaf ers Covid hefyd. Oes. A dwi rioed wedi gweld allan gefni mor brysur. Do'n i'm yn gallu cael fewn i'r pubs ar ôl o. Oedd hi'n mor llawr. Dwi'n meddwl hynna'n neis. Dwi'n meddwl mae o'n un o'r noson fwyaf brysur, mae'n siŵr. Swn i'n gobeithio bod. Trwy blwyddyn yn Llan Gefni. Mae'n noson mwy brysur na Gŵyl Cefni yn Llan Gefni. Na. Dwi'n meddwl y peth sy'n neud o i fi ydy mae'n helpu fi gallu gwneud rhywbeth i gymuned fe. A dwi'n meddwl dyn ni'n teulu gweddol sy'n meddwl lot amdano cymuned, fatha instinctually, dyn ni just bod tro eisiau gwneud rhywbeth, whether bod dyn ni gyd yn gwneud rhywbeth separate, ond dyn ni gyd yn gwneud rhywbeth efo'n gilydd tuag am y bod tro'n at Llan Gefni, un capacity na ddim. Trio wneud cymuned ni yn lle well. I mi ddod ti'n hogan Bryn Gwran, dim hogan Llan Gefni yn parhau, ond dal trio wneud yn... Dwi'n cytuno fe yna. Making it a better place. Wedi bod yn rhan o'r pwyllgor a cydweithio hapus sydd wedi bod rhyngthon ni fel gwirfoddolwyr a swyddogion gwahanol swyddogion o'r Menter Iaith ar hyd y blynyddoedd wedi bod yn dda iawn.
ac yn sicr mae'r wyl wedi sefydlu hunan fel rhan bwysig iawn o galendyr yr iaith Gymraeg a'r diwylliant Cymraeg y Môn. Mae'n destun balchder. Dwi ddim yn gallu credu bod mod i wedi bod yn rhan o'r trefniadau wrth sefydlu'r wyl a'i bod hi'n dal i fynd. Ond yn sicr yn destun balchder. Oeddwn ni wedi datblygu gymaint fel unigolyn. Oeddwn ni'n 4 ar 20 yn trefnu hi. Felly oeddwn ni'n eitha ifanc. A mae jyst edrych yn ôl a meddwl mod i wedi llwyddo gwneud hynny, gweithio efo'r gymuned i sefydlu gŵyl, cystal gŵyl yn sicr yn un o'r uchafbwyntiau yna sydd gen i. Ac yn sicr yn rhywbeth dwi'n falch ohono. Mae hi yn wyl unigryw iawn yma ar yr ynys. Does a ddim gŵyl Gymraeg gelfyddydol arall yn cael ei chynnal yma. Mae yna wyliau arbennig eraill yn digwydd a da ni hefyd fel Menter Iaith yn rhan o gefnogi hynny pan mae'r cyfla'n codi a fysa ni'n barod iawn i gael y sgwrs yna efo unrhyw wyl arall sydd yn digwydd ar yr ynys. Ond mae Gŵyl Cefni wastad wedi dal rhyw fath o hunaniaeth Gymreig a mae hi yn wyl gwbl Gymraeg. Mae bob un rhan o'i harlwy hi a bob cynnig sydd yn cael ei roi ger bron y cynulleidfaoedd amrywiol sydd yna yn gynnig Cymraeg. A mae o'n bwysig i ni fel pwyllgor bod ni'n gallu denu cynulleidfaoedd o bob man i fewn i fwynhau y Gymraeg ac i fwynhau be da ni'n gallu gynnig, boed bod nhw'n siaradwyr Cymraeg neu beidio, boed bod nhw'n deuluoedd newydd sydd wedi symud yma, boed bod nhw'n bobl dros y bont hyd yn oed. Felly mae hi yn wyl i bawb, bod ni'n brandio hi fel bod hi'n wyl Gymraeg, mae hi'n wyl i bawb. A ia, da ni'n gobeithio gallu ehangu ar y cynnig yna fel o'n i'n deud a sicrhau bod yna fwy o bobl yn cael y cyfle i fwynhau hi o flwyddyn i flwyddyn. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau sbio nôl i'r gorffennol a clywed am yr holl hanesion i gyd a cyfarfod yr hen wyneba a'r gwyneba newydd sy'n gyfrifol am yr wyl dros y blynyddoedd. Ymlaen â ni i'r dyfodol.